Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi năm, mơ̆ng wăng tơjuh hrơi tal sa amăng thun đăo. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang. Črăn 2 mơ̆ng glông 13 truh pơ 17. Lơm anŭn Yêsu Khua tơbiă dơ̆ng rơbat kơtuai hăng ia rơsĭ. Abih khul ană plơi pla nao pơ Ñu, hăng Ñu pơtô kơ ñu. Găn ƀơi anŭn Yêsu Khua ƀuh Lêwi, ană Anphê, dơ̆ng dŏ ƀơi anih tŭ jia. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Tui Kâo bĕ. Hăng tơgŭ ñu tui Yêsu Khua yơh. Jing lơm Yêsu Khua ƀơ̆ng huă ƀơi sang Lêwi, hmâo lu ƀing tŭ jia tôm ƀing soh sat dŏ ƀơ̆ng huă tôm Yêsu Khua hăng ƀing juăt tui Ñu. Yua kơ amăng ƀing gơñu hmâo lu pô tui Yêsu Khua laih. Samơ̆ ƀing nai amăng khul ƀing Bơčơlah ƀuh Yêsu Khua ƀơ̆ng huă tôm ƀing soh sat hăng ƀing tŭ jia, gơñu laĭ kơ ƀing juăt tui Ñu: Yua hơget Yêsu Khua mơñum ƀơ̆ng tôm ƀing tŭ jia hăng ƀing pô soh sat anŭn? Hmư̆ anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀing pô hmâo pran ƀu kiăng kơ nai jrao ôh, samơ̆ ƀing duăm ruă. Kâo ƀu rai iâu ƀing pô tơpă ôh, samơ̆ ƀing soh sat. Hiăp Adai hrơi anai ngă gŏm brơi kơ ta. Yêsu Khua Ñu rai pơtlaih lŏn tơnah. Hăng Ñu čĕ gem, Ñu iâu jak ƀing pô soh sat, ƀing pô tơdu rơmon. Hăng Ñu čĕ gem, Ñu gum djru ƀing pô duăm ruă, ƀing ƀun rin, ƀing tơnap. Anŭn yơh Yêsu Khua Ñu laĭ laih: Kâo rai đah mơ̆ iâu jak ƀing pô soh sat. Yua laih tơlơi anŭn, abih bang ƀing ta, ƀơi anăp Khua Yang Adai ta mơnuih soh sat. Ta mơnuih ƀun rin, ta mơnuih tơnap tơnong. Anŭn yơh ta kiăng biă mă Yêsu Khua pơtlaih ta. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo Yêsu Khua brơi ta thâo krăn tơlơi anŭn, mơ̆ ta đuaĭ tơkê gơnang Yêsu Khua abih pran jua ta. Mơ̆ Yêsu Khua pơtlaih ta mơ̆ng tơlơi soh sat, ba ta truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar, tơlơi hơdip phrâo. Anŭn yơh ta thâo pơtrŭn pô ƀơi anăp Yêsu Khua bĕ. Ta thâo krăn ta pô mơnuih soh sat, ta kiăng biă mă Yêsu Khua pơtlaih ta. Anŭn yơh dŏ ƀơi anăp Khua Yang Adai ƀu hmâo pô tơpă ôh. Abih bang ƀing ta mơnuih soh sat soh. Anŭn yơh ta thâo tơlơi anŭn mơ̆ ta gơnang tơkê đuaĭ nao pơ Yêsu Khua nanao abih pran jua ta. Yêsu Khua pơtlaih ta. Yêsu Khua nanao.